Tēnā tātou e te iwi, ko Hana tēnei, ā, e hāngai ana ngā kōrero o tēnei whitiata ki te hauora. Engari i mua i te tīmata, nei te taukī whakaparau haepapa kia mōhio ai tātou, ā, kei te tika, kei te hē ngā kōrero nei e ai ki ōku ake wheako, ā, ki tōku oranga, ki taku tinana, ki au ake. Kāre e kore he oritetanga kei waenga i a tāua, engari, kāre e kore he rerekētanga hoki. Nō reira, mehemea e pai ana ki a koe, tāpirihia ki tō rourou. Engari mehemea kāre i te pai, ā, kāre i te tika rānei e ai ki tō horopaki, ki tō oranga, ā, waiho ki te taha. Ka pai? Rawe! Ā, me tīmata tātou ki hea? Hauora! Me pēhea e ora ai taku hā? Pērā i aku kōrero katoa, kei te whakapapa te whakautu, ā, e hāngai hoki ana ki te horopaki. Nā te rerekē o tātou tātai whakapapa, o tātou koiora, ā tātou mahi ia rā, ia rā, he uaua te kī kotahi anake te whakamāramatanga mō te hauora, ā, anei ētahi tauira. Tuatahi, tātou te iwi Māori, tātou ngā iwi taketake huri noa i te ao, he whakapapa ki te taiao, nō te taiao tātou, nē? Nō reira, kei te tika te whakapae, he hononga tā tō tātou hauora ki te hauora o te taiao. Tuarua, i te reanga o te kōhanga reo, ka kite tātou i ngā āhuatanga o tērā atua, o tērā atua i roto i ō tātou tinana. Ko Tāwhirimātea te hā, ā, ko Tūmatauenga ō tātou uaua, ko Whiro ngā hakihaki me ngā mate ka pā mai ki a tātou. Ā, ki te whakaaro tātou ki ō tātou pūrākau, ā, ki te pakanga atua i waenga i a Tūmatauenga rāua ko Tāwhirimātea. Ko Tāwhirimātea i te riri, i te wehenga o Rangi rāua ko Papa, i reira ia e haka ana i tōna haka, ā, ko Tūmatauenga anake i rautupu, i tū ki te whawhai ki a Tāwhiri. Ā, kei te haere tonu tērā pakanga i roto i a tātou i ēnei rā. Whakaarohia tō whakapakari tinana whakamutunga. Ā, te auē o uaua o tō tinana kia tū, kia whakatā. Ko te iti o te hā tērā e uru ana ki ngā uaua. Ko Tāwhiri rāua ko Tūmatauenga rānei ērā e whawhai tonu ana, e pakanga tonu ana, ko tātou ērā kei te whakatinana i ngā hononga rerekē i waenganui i te ira atua i ēnei wā. Mā te mārama ki ērā hononga ka mārama ai tātou ki a tātou anō. Ā, ko te tauira tuatoru, ko te hāngai o te hauora ki te horopaki. Nō reira, whakaarohia tō taiao. Ā, te taiao i pakeke mai ai koe, te taiao i a koe i te mahi, i te kura, i te kāinga, ā, ngā pēhitanga ka pā ki a koe. Ka tika me hāngai, me tau, me ora tō hinengaro, tō wairua, tō ngākau, tō tinana e ai ki tērā horopaki. Kei te ako tonu au i ngā kai rerekē, i ngā mahi, i ngā kori tinana e tika ana māku, e ora ai au. Ā, ko te whakamātautau, ko te kimi rautaki e hāngai ana ki au, ki taku oranga, ki taku horopaki. Ko ngā pou ka tino aroa e au, ko te whakatā, rawe ki au te moe, ā, ko ngā kai ka whāngaia mō te puku, mō te hinengaro hoki. Ko ngā ngao rerekē, ngā mauri rerekē i waenganui i a māua, ā, ko tētahi atu, ko tētahi wāhi rānei, ā, ko te kori tinana. Ā, koinei ngā pou rerekē o tōku whare hauora i tōku oranga. Ā, kei te whakawhanakehia i ngā wā katoa, kāre kore a ngā tau kei te heke mai ka tāpirihia he pou rerekē, he whakairo rerekē rānei, engari mō nāianei, ā, kei te tika ēnei mōku. Ā, kei te mōhio hoki au, kāre taku hauora i te hāngai ki au anake, engari kei te hāngai ki taku hononga whakapapa, kei te hāngai hoki ki te hauora o te taiao. Nō reira, mehemea kei te māuiui te taiao, kei te māuiui hoki ahau. Engari mehemea e ora ana te taiao, ā, kua ora ahau. Hei whakakapi, ko tāku ki a koutou, ā, haere puta atu ki te whakamātautau, ā, ki te ako he aha ngā kai, he aha ngā mahi, he aha ngā ngohe ka whakapiki i tō wairua, ka whakakipakipa i te ngākau. He aha hoki ngā mahi, ngā kai, ngā whakaaro, ngā taiao e whakaheke ana i tō wairua. Mā reira ka taea e koe te āta tārai i tō ake pou, i tō ake whare e ora ai koe. Tēnā tātou.